Bienvenidos a un nuevo corto del guerrero místico. Lady Muerte. La francotiradora más letal de la historia, Lyudmila Pavlichenko. Capítulo 3. La mujer detrás del rifle, Lyudmila fuera del campo de batalla. Pero, ¿quién era Lyudmila cuando no estaba combatiendo? Aunque era una guerrera feroz, Lyudmila también era una persona con sueños y esperanzas. Le apasionaba la historia y la enseñanza, y antes de la guerra, estudiaba para ser profesora. Esta conexión con el conocimiento la llevó a dar conferencias durante la guerra, inspirando a otros a unirse a la lucha. Gracias por ver este capítulo, te invitamos a ver el video completo. Saludos y hasta el próximo corto del guerrero místico.